Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan plei lan, lăng kơ čăm gru mơ săp mai khua păn kơ. Mơi bơni kơ abih bang met wa ană tring ƀuôn sang, tơlơi mơi mơdah hăng tơlơi yet lê ruă ruê. Djăp anih, djăp kwar, kơ tơlơi Yuan, tơlơi tui ngă sat kơ mơnuih ƀuôn sang lŏn ala, mơnuih djuai hrĕt. Yua anŭn ră anai mơi brơi ih ƀuh rup video kơ anih, kơ mơi mă mơ̆ng tơpul pơhiăp kơ tơlơi sua lŏn ala kơ anih Tháp Chàm dih, Bình Thuận, kơ tơlơi lŏn ala ƀu hmâo bồi thường kơ ană ƀuôn sang, ƀu năng lăp kơ hăng tơlơi phiăn ôh. Yua anŭn ră anai kơ ană ƀuôn sang kơ tơlơi hmâo rŭng răng, truh pơ anih tổng lãnh sự Hoa Kỳ nao tôm ƀơi anih, kơ anŭn ñu nao tôm ƀơi anih ƀing ur krao. Dŏ yua dah hăng tơlơi lŏn ala abih bang met wa. Anŭn mơi brơi ih ƀuh rup lĕ video hăng tơlơi video anai, hăng tơlơi yet lê ruă ruê. Mơi brơi hmư̆. Quốc cộng một. Bắc Kinh nói tàu Trung Quốc tại Trường Sa là hợp lý, hợp pháp. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình được thêm nhiệm kỳ thứ ba. Nga nói đang theo dõi tình hình Georgia, lo ngại khiêu khích. Anŭn anai ta ƀuh abih bang bruă hơnai lĕ lŏn ala rŭng răng biă mă kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hŏk mơak mơtam kơ tơlơi Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình anŭn lĕ đĭ dơ̆ng hăng tơlơi wai lăng kơ lŏn čar hăng tơlơi git gai kơ ană ƀuôn sang dơ̆ng. Yua anŭn thŭn 2023 anai hiư̆m pă tơlơi truh met wa. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klông kơ mơi mơdah brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi ană ƀuôn sang tar ƀar lŏn ala anai rơmưč mač kơ Đảng Cộng sản Trung Quốc lĕ Việt Nam. Việt Nam ñu hŏk mơak mơtam Tập Cận Bình đĭ lĕ pơkơjăp kơ Đảng Cộng sản tơ ñu. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai lĕ kơnơ̆ng ƀiă pôl mơnuih đôč, pô mơtai Nga ƀôdah đĭ ƀôdah Trung Quốc, ƀu ñu hŏk mơak yơh, jing ñu lĕ găp ñu. Ñu kiăng plih, hmâo đa đảng ñu ƀu kiăng ôh. Ñu kiăng rơjă kơ Đảng Cộng sản tơ ñu hơbĭt anai yơh, kiăng thâo git gai kơ ană ƀuôn sang hăng tơlơi sun ngăn lu. Tơdah plih đảng pơkŏn lĕ hiư̆m pă ñu tui sun ngăn lĕ. Anŭn met wa, ih kăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi ruă ruê. Leh dơ̆ng mơ̆ng blung hlâo mơi pŏk anai lĕ, mơi brơi pơdah tơ ih ƀuh anai ñu ruê tlaih čun. Ñu yua tin tổng hợp kơ tơlơi pơhing kơ anai. Phương Tây giành lợi thế trong cuộc cạnh tranh ảnh hưởng với Nga ở Serbia. Người bố Ukraine dùng thân hứng đạn cho con, cả hai thiệt mạng vì súng cối Nga. Anŭn tơlơi anai tŭm klông kơ mơi mơdah hăng tơlơi ƀơi anih Bình Thuận, kơ tơlơi ană ƀuôn sang kháng cáo, tố cáo kơ chính phủ ƀing mă lŏn ala. Leh kơ ană ƀuôn sang plei pla, leh anih Bình Thuận anŭn hmâo tơlơi ur krao kơ hrơi tơm tih, kơ lăm lơ 7, anai lĕ jing lơ 11 leh. Anŭn ih kăp hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp met wa. Sẽ bắt đầu từ ngày 28 tháng 2, trong khi thông báo được gửi tới các hộ gia đình bị ảnh hưởng là ngày 21 tháng 2. Nói chuyện với VOA, bà Thập Thị Thu Thích, một trong những hộ dân bị cưỡng chế đất, cho biết chính quyền sẽ chỉ bồi thường đất với giá 18.000 đồng 1 mét vuông. Tổng cộng giá trị bồi thường mà bà nhận được là 39 triệu đồng. Làm đơn khiếu nại nhiều lắm nhưng mà đơn đó không có ai hồi âm lại hết. Thì là gửi đi là vô nghĩa thôi. Giờ chính quyền muốn làm, muốn Ƀuh met wa, kơ tơlơi anai ană ƀuôn sang kơ tơlơi ur krao tơ čŏk hia lăm ĭt hră dah. Kơ tơlơi anai lĕ jing ƀu hmâo pô hlơi lĕ kơ lĕ hră kơ ană ƀuôn sang kơ ôh. Yua anŭn yua kơ lĕ ñu ƀu kiăng lĕ kơ lĕ ñu pơdah hĭ abih bang bruă hơdră ñu mơdăp kơ tơlơi hră mơar, kơ tơlơi kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô. Yua anŭn ană ƀuôn sang kơ anih tỉnh Bình Thuận hmâo tơlơi rŭng răng yua kơ lŏn ala. Leh dơ̆ng hăng tơlơi hơdip kơ pôl mơnuih met wa. Anai kăp hmư̆ anŭn mơi mơdah. Cưỡng chế hay sao thì tới đó biết thôi, giống như bà con lân cận vậy, thì đó có ôm nhau mà khóc thôi chứ không biết sao hết. Ông Kiều Văn Hóa, một người bị ảnh hưởng khác, nói với VOA, có một số hộ dân còn không nhận tiền đền bù và bắt buộc phải ký giấy trả mảnh đất của mình cho nhà nước. Ông Thành Thanh Giải, đại biểu dân sự của dân tộc Chăm trong hệ thống dân sự tại Liên Hợp Quốc, nói sau khi thực hiện cưỡng chế ngày 28 tháng 2, chính quyền địa phương cấm người dân chụp hình, quay phim, trao đổi với cơ quan báo chí, không cho họ biết thêm thông tin và đuổi họ ra khỏi địa bàn mà họ đang sinh sống. Ủy ban Nhân dân huyện Thuận Nam không phải Anŭn yơh tơlơi hơdră anŭn chính quyền địa phương ñu hmâo tơlơi găl mơ̆, kiăng pơkiaŏ đuaĭ hĭ ană ƀuôn sang ƀu dưi hơdip anŭn kơ dŏ phŭn anŭn. Yua anŭn ƀu hmâo pha ra ôh ñu lăng kơ ană ƀôn sang plơi pla tơ ñu pô laih dơ̆ng msĕ hăng rắc rưởi đôč, yua anŭn tơlơi anai kơ ană ƀôn sang tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh kơ tơlơi rŭng răng laih kơnuk kơna ƀu hmâo pô hlơi tŭ gưt hăng tơlơi phiăn ñu Yuan lĕ ñu tơlơi pơhiăp ñu người dân mất lòng tin với Đảng. Yua anŭn dah mất lòng tin với Đảng kơ̆t tŭ yua kơ Đảng Cộng sản Việt Nam dơ̆ng. Yua anŭn ană ƀôn sang mơ̆ng anai pơ anăp lu hloh kơ anŭn dơ̆ng hmâo tơlơi ur krao laih dơ̆ng hăng tơlơi rŭng răng yua lŏn ala đăp năng tơlơi hơdip kơ pô. Anai ih krăp mơ̆ng dơ̆ng tơlơi pơhiăp anai. Phản hồi email của VOA hỏi về vụ việc này. Vụ cưỡng chế đất ở Ninh Thuận diễn ra khi chính quyền Việt Nam đang lấy ý kiến của người dân cả nước về việc sửa đổi luật đất đai 2013, trong đó sẽ bàn về việc thu hồi đất để phát triển kinh tế xã hội, trình tự thủ tục thu hồi đất, cấp giấy chứng nhận chủ quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà và tài sản khác gắn liền với đất, và quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư. Các kiều dân Việt Nam đã được nhà chức trách ở thủ đô Warsaw của Ba Lan chấp thuận cho thực hiện kế hoạch biểu tình trước tòa đại sứ của Việt Nam vào chiều ngày Chủ nhật 12 tháng 3 để phản đối tình trạng lạm thu phí lãnh sự, một người điều phối sự kiện cho VOA biết. Bà Mạc Việt Hồng, một nhà báo kỳ cựu người Việt có nhiều ảnh hưởng ở Ba Lan và trên mạng xã hội, cho VOA biết bà và những người sẽ tham gia biểu tình đang thảo luận để chốt lại các nội dung cụ thể của cuộc biểu tình sắp diễn ra. Theo đó sẽ đi theo tiêu chí ôn hòa, lịch thiệp. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ abih bang bruă hơdră mơ̆ng čar tač rơngiao laih ƀing tơpul bruă hăng tui duah sem kơ bruă hăng tơlơi ur krao anai hiư̆m pă tơlơi ur krao ƀơi anih tỉnh Bình Thuận. Yua anŭn ñu lĕ abih hăng tơlơi ur krao ƀu hmâo tơlơi ngă kơtang laih dơ̆ng hăng tơlơi rơwă hăng tơlơi djă pơčăm piêng ôh, hăng tơlơi đăp năng, hăng tơlơi dŭm tơđuč. Samơ̆ kơnuk kơna ngă ba nao ling kahan laih dơ̆ng lu ngă sat kơ ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi ƀuh anai hiư̆m pă tơlơi tơptư̆ mơ̆ hăng tơlơi ană ƀôn sang kơnuk kơna ñu wai lăng mơ̆ tơdah. Anŭn tơ ih krăp hmư̆ kơ tơlơi pô mơdah hăng tơlơi yit lĕ. Không chửi bới, không đả đảo. Bà nói thêm rằng càng gần đến ngày diễn ra biểu tình, phía Tòa đại sứ Việt Nam càng ráo riết với các hoạt động đối phó như tổ chức đối thoại giữa cộng đồng kiều dân với đoàn cán bộ Bộ Ngoại giao Việt Nam hôm 11 tháng 3, chỉ một ngày trước cuộc biểu tình dự kiến. Bên cạnh đó là những nỗ lực nhắm đến bà Hồng và các điều phối viên mà bà gọi là năn nỉ, mua chuộc. VOA cố gắng liên lạc với Tòa đại sứ Việt Nam ở Ba Lan để yêu cầu bình luận, nhưng không kết nối được. Bà Hồng đưa ra thông điệp rằng mọi người không nên e sợ về việc biểu tình. Yua anŭn abih bang hăng tơlơi tăng đại sứ kơ tơlơi bruă hăng anih đại sứ Việt Nam dŏ anih Ba Lan kiăng mơdah hăng tơlơi hiư̆m pă hơdră kơnuk kơna cộng sản Việt Nam kơ tơlơi mă bruă anai. Yua anŭn ñu mơdăp hăng tơlơi ƀu hmâo kĕ nao rai kơ brơi ƀing wai wai hăng tơlơi tui duah kơ tơlơi soh kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam mơdah kơ anih lŏn čar kơ pô ôh. Yua anŭn krăp hmư̆ dơ̆ng hăng tơlơi mơdah. Chúng ta làm việc chính nghĩa, công khai, minh bạch, không có gì khuất tất cả, bà nói. Chính bà con đang góp phần giúp Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng làm trong sạch bộ máy nhà nước, xây dựng đất nước tươi đẹp hơn, bà nói thêm. Yua anŭn ih ƀuh abih bang bruă tơlơi anai, chính Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ hmâo tơlơi găn hĭ kơ tơlơi sun ngăn kơ ană ƀôn sang. Yua dah kơ tơlơi anai lĕ mă mơ̆ng ană ƀôn sang, tui ñu plưh kơ Nguyễn Xuân Phúc, yua kơ tơlơi sun ngăn lu mơnuih mơkăn dơ̆ng, hăng tơlơi yua abih bang bruă yom pơ ñu sôsel đôč kơ tơlơi sun ngăn, hăng pơdjai kơ ană ƀôn sang, sĭ lŏn ala, yua tơpă mơ̆ng tơpul hơkŭm kơ ƀôn prŏng kơ ngă kơ ană ƀôn sang. Anai krăp hmư̆ dơ̆ng pô mơnê pơnah pơhiăp đeh. Tập đoàn Keppel của Singapore bày tỏ mối quan tâm trong việc khai thác các thị trường mới nổi như Việt Nam, đặc biệt trong lĩnh vực năng lượng sạch và trung tâm dữ liệu, bên cạnh việc đầu tư vào thị trường địa ốc, theo Nikkei Asia. Loh Chin Hua, giám đốc điều hành của Keppel, nói với Nikkei Asia trong một cuộc phỏng vấn rằng các doanh nghiệp đã và đang áp dụng chiến lược Trung Quốc cộng một. Yua anŭn ƀuh abih bang bruă tơdah Việt Nam hăng kơnuk kơna ñu tơlơi hơdip, tơlơi pui ƀơ̆ng hăng tơlơi hiam klă. Laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi công ty kơ tơlơi sĭ mơnia lŏn čar Singapore kiăng trŭn anih dăp dăp hăng dram gơnam laih dơ̆ng hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr lŏn ƀar kơ tơlơi sĭ đĭ piar kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi đĭ piar anai hiư̆m pă, abih bang bruă yua mơ̆ng hăng tơlơi ană ƀôn sang. Pơ ană ƀôn sang tơdah ñu thâo laih kơ ƀing công ty Singapore kiăng trŭn ƀơi anih tơlơi pui ƀơ̆ng pia công ty lŏn ala anai hiư̆m pă, ñu ƀuh ñu mă lŏn ala kơ ană Việt Nam, mă lŏn ala kơ ană ƀôn sang. Pơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip hiư̆m pă tơlơi jing. Yua anŭn arăng tŭ tranh luận kơ tơlơi bình luận kơ tơlơi hơdip kơ đảng cộng sản Việt Nam, ñu hmâo tơlơi tơm tư̆ mơ̆ hăng tơlơi ană ƀôn sang. Tơdah ñu hơdip hmâo tơlơi tơm tư̆, laih dơ̆ng công ty Singapore kiăng trŭn hăng tơlơi ba nao mơnơ̆ng mơnuă hăng dram gơnam brơi kơ ană ƀôn sang tơlơi pui ƀơ̆ng mơ̆ng tơlơi công ty anŭn mơ̆n. Tơdah kơnuk kơna ñu mă bruă ƀu djơ̆ ôh tơlơi phiăn, Laih dơ̆ng công ty Singapore có thể ñu huan glaĭ ƀu kiăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hăng lŏn čar kơ anih, lŏn čar kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ôh. Krăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi pơhiăp hăng tơlơi truh pơanăp. Có một thực tế, rất nhiều tầng lớp và người dân đã giàu lên từ buôn bán kinh doanh các mặt hàng trên đường phố. Khó khăn quá mà làm ăn vừa dịch nó vừa hết mà vừa thu phí nữa thì thấy nó cũng sống vậy nữa. Ở đất thành phố này là nó đòi hẹp quá là cái gì cũng phải là mua sắm hết trơn mà thứ gì gạo chợ nước sông mà thêm. Yua ih ƀuh laih kơ ană plơi pla, ană ƀôn sang ñu chán nản, phàn nàn kơ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng kơ ană ƀôn sang tơlơi ñu iâu tui gah lăn, djuai hăng tơlơi sĭ mơnia. Wơ̆t kơ ană ƀôn sang, ană plơi pla, lĕ wơ̆t ƀing mơnuih sĭ mơnia ƀôn prŏng kơ rơkơi mơ̆n. Ră anai kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi mơak ôh, sa hăng tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi hil luč. Anŭn Dega News jưh kơ tơlơi yơh lĕ mơguah anai bơni abih bang met wa, ană tring ƀôn sang, ƀing ih krăp lăng tơlơi rŭng răng prŏng anih kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Bơni abih bang.